Ci kalon u Jakarta. Kan awak-awak Islam nyang peureuloh agama. Nyan Yaqut Keumah ureueng nyang jeuet keu Menteri Agama. Yaqut Keumah awak NU lam nyan. Watèe Menteri Agama Jokowi ureueng nyan. Peue pih that jih. Ureueng bang suara asèe peugah. Awak Islam nyan. Nan sagai Islam. Ma Menteri Agama uroe nyoe icôm dhoe Paulus nyang ijak bak Masjid Istiqlal Jakarta. Ipeutamong asèe nyan lam meuseujid, iubeuet lom trok keunan, isambot deungon peungajian. Nyang tamong asèe lam meuseujid, nyoe buet Menteri Agama uroe nyoe. Nyoe Indonesia nyoe Islam ipeugah keu jabatan, ureueng Islam tiep pemilu ipakèk ureueng Islam, lé pemilu ipeulhô Islam ngon Islam ngon hanco. Nyoe politik Jakarta. Sedangkan hasil alam nyang na lam tanoh, meuh, intan, berlian, platina, kunengan, gas, minyeuk, sawét, nyan bandum jipajoh lé perampok nyang na di Indonesia. Pejabat asèe Indonesia bandum pancuri. Kerja sama ngon Cina asèe nyang na di Indonesia. Sembilan naga. Rakyat seungsara. Maka uroe nyoe Prabowo untuk bayeue utang u luwa nanggroe peuék pajak. Tekan rakyat, pajak PBB, pajak Honda, dari pajak ipeusapat pèng untuk bayeue utang luwa nanggroe. Lahé aneuk bak ma uroe nyoe meutipèk utang bak doe 30 juta.